Since you came to the course with 3 years teaching experience and was able to build on this, he heard strong classroom management skills and was quickly working with the lesson frameworks looked at during input. Hello there! 始まりました。モンテスチャンネルです。今回はですね、いよいよセルタ最終回でございます。無事に成績表が届きましたので、成績を発表したいと思います。意外とですね、思ってたよりも詳しく出てるんですね。ですね、こんな風に評価されるんだと思ってちょっとびっくりしたんですけども、ですね、はい。まずですね、サティフィカットが届きました。サティフィカットですね。これサティフィケイトって呼んじゃう人が多いですけど、こんな感じになっているんですね。はい。じゃん。こういう形です。まあ、成績証明というか、こんな形になっているんでしょうね。で、はい、ちゃんとパスと書いてますから、パスがですね、なったわけですけど、まあ、こっちにですね、さらにですね、もっと細かい成績評価実はあるので、そっちもですね、後ほど紹介しますが、まずこっち見てみましょうか。なんて書いてあるか。Cambridge English Level 5 Certificate ですね。Level 5なんですね。知らなかった。In teaching English to speakers of other languages でした。複数でした。Other languages.セルタっていう風に書いてます。まあ、元々ね、このセルタの A っていうのはアダウトを表してたんで、アダウトって大人向けのやつだったんですけど、今は名前が変わってますね。Speakers of other languages。まあ、実際自分のコースでも、子供に教えるときはどうするかとかっていうのを学びました。最終日かな、選べるんですよ。何を学びたいかっていうので、それで多数決して子供に教えるときっていうのが決まったんですけどね。で、はい。This is to certify that Tetsuya Morita has been awardedPass を与えられましたですね。Awarded. And certificate in teaching English to speakers of other languages. 無事にですね、パスすることができました。いやー、よかったです。はい。で、いよいよ気になる成績ですね。はい、私が。まあ別にそこまでパスできればいいやと思ってたんで、なんとも思ってなかったんですけどですね、いろいろですね、書いてあります。成績がやってきました。ね、はい。じゃん。ということで。こんな形で書かれていますね。Strong Pass っていうのはちょっとよくわかりません。パスのプラスなのかよくわかりませんが、パスに加えてるのか。で、その後ね、Fail, Pass, Strong Pass, Pass A, Pass B, Pass A っていう風に書いてありますね。はい。で、こんな中で、そうなんですよ。いろいろ書いてあって、Teaching Skills ですね。Teaching Skills が、Above Standards ね。だから教える力は上になってました。Lesson Planning to Standards。Lesson Plan ですね。私、Lesson Plan。あまり良くなかったと思います。書く量が少ないってすごい言われた。ですね。Teaching materials ですね。教えるマテリアルですね。はい。To standard ですね。standard って。まあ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 かな、うん。ちゃんと作ってたかな。はい。で、次が Professionalism and attitude to students ですね。Professionalism と、生徒に対するアティチュードも、はい。それも above standard ですね。だから above standard が2つあったんですね。全然知らなかった。はい、そして、written assignment ですね。もう何回も再提出したやつですよ、written assignment。はい。という形で、こんな形になりましたので、よかったんじゃないかな。strong pass っていうのは違うんですかね、pass とですね。ということで、まあ、無事取れましたんでね。ますか。Saltory Cambridge Certificate in Teaching English to Speakers of Other Languages. Tetsuya Morita attended 120 out of 120 hours of the Saltory course at Lexis Teacher Training Center, Kobe, Japan. そうですね。全クラス、はい、ちゃんと出席しました。From the 25th of February 2019 to the 22nd of March 2019 and was awarded the following.Lexis Teacher Training Center Internal Grade This Strong Pass と書いてあって、で、Overall Comments ということで、コメントも書いてありますね。Tetsuya came to the course with previous teaching experience and was able to build on this. He heard strong classroom management skills and was quickly working with the lesson frameworks looked at during input. ああ、なるほどね。インプットの時にですね、やってたのをすぐできるようになったと。He built up a good rapport ですね。はい、rapport 2014年数ですね。雰囲気とかこういうですね、やつを作んなきゃいけないわけですよ。At both levels and was able to generate interest with the use of visuals and personalized context. あ、そうですね。この授業で自分でマテリアル用意してですね、面白いやつとか写真とか、ね、映像とかいろいろ用意しましたね。
One of Tetsuya's strengths is language awareness. そうですね。まあ文法一番詳しかったですからね。Awareness and this helped him anticipate difficulties for the Japanese students and build on their existing knowledge. そうですね。日本人がどこを間違えるかっていうのをですね、予測できたんですね。He demonstrated strong drilling techniques and was able to concept check meaning, although this is an area that needs further development and he needs to ensure meaning is accurate. そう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 。ほんとそう。ちゃんとクレア書いてくれてますね。はい。チューターのですね。そうそうそう。このちゃんとですね。引き出さなきゃいけないんですよ。答えをですね。答えをですね。生徒たちからこうちゃんと引き出すっていうのをでやらなきゃいけない。で、時々、そうそう、一回ね、間違ったんだ、ミーニングをですね。もうちょっとちゃんと調べとけばよかったなと思って、そうそう。英和辞典のですね、意識で、ちょっとやっちゃったらですね、違うって言われてですね。きちんとですね、アクレットのミーニングを調べておかなきゃダメって言われたと思います。More in-depth lesson planning should help with this. そうですね、should help with this. そのレッスンプランもうちょっとやれとちゃんとです。本当ね。He gave the students help the useful practice and this became increasingly more communicative as the course progressed. そうですね、やっぱ一方的に教えるんじゃなくて、なるべくコミュニケーションを取らせるようにっていうですね。そういうのが重視されましたからね。はい。で、In skills lessons, Tetsuya gave the students great opportunity to practice their skills and was working on developing productive tasks, so they became more focused on fluency. そうですね、こうやっていろんなアクティビティ用意して、そのアクティビティを、ね、やって習ったことを練習する。Which was productive tasks っていうのが、いわゆるこのスピーキングとか、ライティングのことですね。で、この skills lessons っていうのが、いわゆるですね、リーディングとかリスニングとかそういうやつです、skills ですね。で、language lesson とは別なんですよ。で、これの中でも、だいわゆる読んだり聞くだけじゃなくて、ちゃんとですね、練習する機会を与えたよってやつ。They could still continue to work on ensuring that lessons are student-centered. そうですね、student-centered とやりなさいと。teacher-centered としてはいけないよと。ですけどね。And his teacher profile lowered. ね、はい、そのティーチャーの声が下がんなきゃいけないんですね。He responded well to feedback and gave detailed feedback to others. ね、フィードバックですね、ちゃんとですね、答えたし、他の、一緒のキャンディレイツたちいっぱいいましたからね、その人たちにもフィードバックを与えてたよってですね。With further experience and self-reflection, he should continue to be an effective teacher of English as a foreign language and a welcome addition to any institution. おー、いいこと言ってくれますね。はい。どういったですね、インスティテューションを教えるところにでもですね、歓迎されるようなですね、人になるんですね。This was a strong pass on the course っていう形で終わってます。はい、ありがとうございました。ですね、やったーっていう感じですね。はぁ、終わりました。ということで、私のですね、セルターですね、これからまあ、セミナーいろいろですね、やってですね、どういうことを習ったのかっていうのを、日本のですね、教え方と比べてやっていきますので、まあ、その辺のセミナーもですね、ぜひぜひ、そのセルターコースですね、体験してみたいという方ですね、まあ、セルターコースを体験というかですね、そういったものを習ってみたいという人はですね、ぜひぜひですね、セミナーに参加していただければなと思います。はい。これで、私のですね、セルターのコースのですね、まあ動画ある意味日記とまで毎日やってるわけじゃないですけど、でやってきたものは終わりです。はい、ついにこのセルターですね、終わりました。で、ぜひこれから受ける方ですね、参考にしていただければと思いますし、興味ある方ですね、ぜひぜひ、セミナー来てもらってですね、どうやってですね、この答えを引き出すのかっていうのをですね、見ていただければと思います。はい、ありがとうございました。 Thank you for watching. バイバイ。 Make sure to give me a thumbs up and subscribe to my channel. See you next time. Take care.